direta. Fa direta, no, iera ancora. Ah, sì. Ah, sì, è vero, è vero. No, me serve moneta. Lancia, lancia el campo. Oh, ieri in panca, forsa. Sì, buono, perfeto. Xe vero. E el gol, diciamo, dai, gol. Anca masa. Ciao, soldi. Andiamo. 13,77. Dai, Irma! 2 secondi. 27 e 4. Dio merda. Ciao Elma! Ah, sì? Ma quando xe che ga finì? Sì, sì. Pensa. Ciao, Elma. Bravo, Abde! Sì? No! O ga becà el so compagno. O ga becà el so compagno. Oh, Simone, o ga becà el so compagno. Oh, Mattia. Adeso compagno la tirà a casa, no? Fratelli Martini. Varda che xe la copia dei fratelli. Bellissima, sì. Lo visto? Anca quelo. Eh? Te lo poso segnare su dentro adeso. Deso devo organizarme par la contra. 54,4. Gio, potevi giocarla questa. 18-1, manca ancora 3 minuti. Grande Elma! Mattia. No, no. No, hai capito sto, no? No, no. Te ga dito che devo bestemar. Sai che ti devi seguire.